Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, kam kerina senina Moria kami japa pe kam ringan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken Kata Dibata guna suplemen PA Moria tanggal 12 seh 18 April, ras lebe kita ertoto. Tuhan, aloken kami KataNdu, Tuhan memberkati kami. Bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata ibuat i bas Job 12, Job 42 ayat 1 seh 6. Job 42 ayat 1 seh 6. Kenca bage ngaloi Job man Tuhan nina, "Genduari kueteh Tuhan, maka kai pe ngasup Kam ngelakokenca kai si usuranNdu seh kerina. O Tuhan, marenda sungkunndu aku, engkai maka aku la tek nandangi kepentarenNdu adi pemetehku pe labo lit? Tuhu kal enggo kucakapken si la kuerti, perkara-perkara si mejin si la kuantusi. SuruhNdu aku megi-megi asum Kam ngerana, janah kenca si e gelah penungkunenNdu kucubaken jawabsa. Kepeken pemetehku kerna Kam terjeng situriken kalak ngenca, tapi genduari salu matangku jine Kam enggo kuidah. Perban si e mela kal kuakap kerna kai si enggo kubelasken. Erkadiola aku, maka kundul aku i bas abu dapur ras abu taneh." Terjeng je ngenca pengogenta. Ini merupakan bagian dari pengalaman pribadi dengan tema Tuhan ngasup ngelakoken kai pe. Tujunna gelah Moria meteh penandai Job kerna Tuhan, ras nuriken pengalaman si pebagesi penandaina kerna Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, megi ras meteh kerna Dibata tuhu berbeda ras nandai ras mengalami Dibata sendiri. Adi megi-megi kerna Dibata banci arah pengalaman, kesaksin kalak, ntah pe penuri-nuri kalak, ntah pe asum sibegi kerna Kata Dibata arah khotbah si isehken pandita ntah pe pertua diaken. Ntah meteh kerna Dibata banci sidatken kita arah buku-buku teologi si banci panjang lebar penjelasenna ituriken banta. Tapi adi la kita secara pribadi, secara personal nandai Dibata, labo banci erbanca kita bertumbuh i bas Tuhan. Arah relasinta ras Tuhan, subuk saat teduhta, bage pe tetap Tuhan siandalken i bas situasi-situasi si la bagi ukurta jadi. Arah si e maka reh bagesna penandaita kerna Dibata. Ras e pe harus siakui, tetap nge kita terbatas, artina labo banci kuh penandaita kerna Dibata. Sebab Ia pencipta Alfa ras Omega si la terbatas, sedangken kita tinepana terbatas. Kekelengen ni Tuhan, e maka i bas paksa enda, arah ban PA-nta, persingeti man banta, kai pe si terjadi i bas geluhta, kerina e i bas kedaulatan Tuhan, ntah pe sura-sura Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, perikopta merupakan pendungi kisah Job si banci kataken labo hanya berakhir happy ending, tapi Job mengalami transformasi bas ia nandai Dibata. Job 42 ayat 1 seh 6 e me klimaks ntah pe puncak perjalanan iman Job. Labo erkiteken kerina penungkunen banci terjawab, tapi erkiteken relasina ras Dibata si berubah secara radikal. Perikop enda bas Pustaka Si Badia la ibere judul, tapi tebe lai mere judul Ayub Mencabut Perkataannya dan Menyesalkan Diri. I bas tebe lai edisi 2, Ayub menarik kembali perkataannya dan menyesal. Piga-piga poin penting si banci sidatken kita arah perikop enda, si pemena lebe ayat 2, Dibata si Mada Kuasa. Dibata si berdaulat penuh i bas geluhta, radu ras sieteh kita, uga kiniseran si alami Job, ertana bene, anak-anakna mate, termasuk dirina sendiri mengalami sakit ugahen mulai i bas tapak-tapak nahena nari terus ku piserenna. Sedangken ia kalak mehuli, setia erkemalangen man Dibata. Teologi si berkembang paksa si e, kalak si mehuli dingen erkemalangen man Tuhan la pernah mengalami penderitaan. Tapi kepeken jadi e bas Job. I je teridah kemakuasaan Tuhan, kai pe ngasup Dibata ngelakokenca, sabap Ia berdaulat penuh i bas geluhta manusia. Si peduaken ayat 3, keterbatasen manusia ngantusi sura-sura Dibata. Nina Job, "Enggo kucakapken si la kuerti, perkara-perkara si mejin si la kuantusi." Terjemahan tebe lai, "Tanpa pengertian aku telah bercerita tentang hal-hal yang sangat ajaib bagiku." Sadari Job kekelengen ni Tuhan, maka ia pedasa ngerana, berusaha menyelami pikiran Dibata alu logikana si terbatas. Padahal Tuhan jauh melebihi pikiran manusia, sebab kita tinepa, sedangkan Ia si nepa kita. Dingen si peteluken ayat 5, terjadi perubahan transformasi i bas ia nandai Dibata. Kepeken pemetehku kerna Kam terjeng si nituriken kalak ngenca, tapi genduari salu matangku jine Kam enggo kuidah. Terjemahan T.B. Lai, hanya dari kata orang saja aku mendengar tentang Engkau, tapi sekarang mataku sendiri memandang Engkau. Terjadi perubahan dari megi-megi saja, tapi genduari salu matana jine enggo idahna Tuhan. Enda me si igelari transformasi iman. Dari iman warisan orang tua ke iman pengalaman. Dari teori ke relasi, ntah pe aksi. Dari informasi arah kalak begina enggo terjadi perjumpaan secara pribadi. Ertina natsta enda ngajari kita maka beriman sejati terjadi asum kita jumpa ras Tuhan secara pribadi, termasuk arah erbage-bage pergumulen si alami kita. I je sigejapken kuasa keleng ate Tuhan. Beriman man Tuhan labo hanya secara konsep, melala sioge buku-buku rohani, buku teologi, rusur sioge Pustaka Si Badia, tapi harus lit perjumpanta ras Tuhan arah erbage kerembakenta, termasuk pengendesen geluhta secara total i bas kerina dampar geluhta. Bahasa si rusur ipake, uga kita mengalami Tuhan. Dingen si peempatken ayat 6, pertobaten sebagai respon i bas perjumpaan ras Tuhan. Perban si e mela kal kuakap kerna kai si enggo kubelasken, erkadiola aku, e maka kundul aku i bas dapur ras abu taneh. Terjemahan T.B. Lai, oleh sebab itu aku mencabut perkataanku dan dengan menyesal aku duduk dalam debu dan abu. Cidahken Job kiniteken ukurna i lebe-lebe Tuhan dingen turah kesadaren dirina, maka kai si enggo ilakokenna ras ibelaskenna labo mewakili kerna perukuren Tuhan. E maka erkadiola ia, ertina i jenda bertobat labo hanya sekedar merasa bersalah, tapi lit transformasi i bas perjumpanna ras Dibata. Kekelengen ni Tuhan, tema i bas PA-nta sendah Tuhan ngasup ngelakoken kai pe. Arah PA-nta sekali enda firman Tuhan persingeti kita, maka Tuhan e me Dibata si erdolat, Dibata si ngasup erbahan kai pe bas geluhta. Sebab Ia Dibata si Mada Kuasa. Ia nepa doni enda ras kerina isina termasuk kita manusia. Kai pe si terjadi i bas geluhta, subuk senang ntah pe susah, kerina lit i bas kuasa Dibata, termasuk kiniseran. Banci kiniseran e erkiteken kesalahenta, tapi banci ka arah kiniseran e sialami kita teridah i je kuasa Dibata. Banci sibandingken Johanes 9 ayat 1, dingen arah si e reh murnina kinitekenta. Banci sibandingken i bas 1 Petrus 1 ayat 7. Adi tetap kita ernalem man baNa ras si imani, i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Si paling penting man banta, ola terlalu pedas kita muat kesimpulen i bas kerina kejadin si alami kita. Bagi si alami Job, sabap terbatas kal kita ngantusi sura-sura Dibata. Job ngajari kita labo kerina persoalen banci langsung ijawab ras iselesaiken. Engkai maka kita menderita? Engkai pertotonta langa jawab Tuhan? Engkai geluh enda bagi la adil ras debana? Labo kerina misteri i bas geluhta e banci langsung ijawab. Tapi tetap ngasup kita ngalakenca arah kerembakenta ras Tuhan. Perjumpanta secara pribadi ras Tuhan. Kiniseran si alami kita banci jadi sada kesempaten man banta, guna lebih kita nandai Dibata, ngejapken keleng ateNa ras kuasaNa si mbelin. Rikutken pengalamen Job, maka ras kiniseran si alamina, i je maka reh bagesna penandaina kerna Dibata. E maka man banta kerina Moria, amin kai pe si terjadi i bas geluhta, Tuhan labo saja ngasup ngelakoken kai pe, tapi Ia pe ngasup ndungi ras erbahanca mehuli kai pe si alami kita. Si pagit e pe banci iubahken Tuhan jadi entebu. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, Tuhan, nampati kami, i bas kami banci makeken kataNdu, i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.